те ырӑ самант тӗлне пултӑр, хисеплӗ куракансем. Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахлӑ саламсенчен йӗркеленӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Юратнӑ та хаклӑ ҫынсене ҫуралнӑ е мӑшӑрланнӑ ытти уявсем ячӗпе саламлама май пур. Паянхи кӑларӑмра та хисеп туса чыслӑпӑр вӗсене. Вӑхӑта тӑсмасӑр пӗрремӗш саламлӑ ҫыру патне куҫар. Атте-анне сыв пулсан, эпир пуринчен пуян, савӑнатпӑр, мухтанатпӑр эпир хамӑрӑн аттепе Комсомольски районӗнчи Виҫпӳрт ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ, халӗ Комсомольски салинче пурӑнакан Виталий Андриянович Индюковпа. Вӑл 60 ҫулхи юбилейне кӗтсе илчӗ. Ҫак ятпа саламласа ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ чыслас килет. Юратнӑ мӑшӑр, ытарайми атте, савнӑ асатте чӑнах та пултаруллӑ ҫын. Йышлӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗскер мӗн пӗчӗкрен пурнӑҫӑн тути-масине туйса ӳснӗ. Ҫулсем иртсен яш каччӑ Тамара Алексеевнӑпа мӑшӑрланнӑ. Туслӑ ҫемьере икӗ ача, Сергей ывӑлӗпе Людмила хӗрӗ кун ҫути курнӑ. Ывӑлӗ мӑшӑрланнӑ, Марина кинӗпе вӗсем Индюковсене Аня ятлӑ мӑнук парнеленӗ. Виталий Андриянович Комсомольски салинчи Межрегионгаз пӗрлешӳре тӑрӑшать. Ӗҫне чунтан юратать, яланах тивӗҫлӗ пурнӑҫлать. Ырӑ кӑмӑл та вашаватскер нихӑҫан та пушӑ лармасть. Пурнӑҫ ҫынниех вӑл. Кӳршӗсемпе яланах шӑкӑл-шӑкӑл калаҫать. Хисеплӗ Виталий Андриянович. Ҫут ҫанталӑкӑн кашни илемлӗ кунӗпе киленсе, савӑнса пурӑнма хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Телей чӑвашсен сӑрапа тултарнӑ алтӑрӗнчен тӑкӑннӑ пек тӑкӑнса тӑтӑр. Юрату ҫемьере килӗшӳ хуҫалантӑр, ӗҫӳ-хӗлӳ яланах ӑнӑҫтӑр, сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗрекӳ ҫывӑх тӑвансенчен ан татӑлтӑр. Санӑн ырӑ кӑмӑлу, ӑшӑ куллу, иксӗлми ӗҫченлӗхӳ пире пулӑшса тӑрать. Ирне-ҫӗрне пӗлмесӗр ырми-канми пирӗншӗн тӑрӑшнине туйса пире пурнӑҫра вӑй-хӑват парса пыратӑн. Пирӗн пурнӑҫра кунсерен ҫӗнӗ хум вӗрсе кӗртетӗн. Чунтан саламласа Тамара Алексеевна мӑшӑру, Людмила хӗрӳ, Сергей ывӑлу, Марина киню, Аня мӑнуку тата мӗнпур ҫывӑх тӑванусем. Ҫуралатӑн, хӑш вӑхӑтра? Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Вулатӑп иккӗмӗш ҫырӑва. Ӑшӑ салампа эпир сирӗн пата ырӑ хыпарпа ҫитрӗмӗр. Пурне те сывлӑх сунса Патӑрьел районӗнчи Кӗҫӗн Патӑрьел ялӗнче пурӑнакан Вера Егоровна Ильинана 65 ҫулхи сумлӑ юбилей ячӗпе саламлас тетпӗр. Чӗвӗл чӗвӗлтетсе, пӗр пӗрчӗрен пин пӗрчӗ пуҫтарса савнӑ мӑшӑра, ытарайми аннене, юратнӑ кукамай асаннене хӗвел ӑшшипе савӑнса ырӑ кӑмӑлпа пурӑнма сунатпӑр. Вера Егоровна ӗҫчен ҫын. Пушӑ ларма пӗлмест вӑл. Мӗн ачаран ҫамрӑкран ӗҫе кӳлӗннӗ те паянхи кунччен те ырми-канми тӑрӑшать. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн Шупашкарти экономика техникумне вӗренме кӗнӗ вӑл. Алла диплом илсен Патӑрьелне таврӑннӑ, пулхаксӑр пулса ӗҫленӗ. Ҫав вӑхӑтра Турӑ ҫырнипе паллашса ҫемье ҫавӑрнӑ. Халӗ тивӗҫлӗ канура пулсан та аттепе Николай Ивановичпа картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх тытаҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ ӳстереҫҫӗ, ачисене пулӑшас тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑн та, ӗҫ ҫынна илем кӳрет тесе тӗрӗсех калаҫҫӗ. Аттепе анне виҫӗ ача ҫуратса ӳстернӗ. Пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине икӗ ывӑлпа пӗр хӗре кӑларнӑ. Халӗ акӑ савӑнмалӑх, йӑпанмалӑх тӑватӑ мӑнук пур. Вӗсен йышӗ татах та ӳссе пытӑрччӗ. Пирӗн юрату, телей кӗтер. Савӑнмалли сӑлтавсем нумайрах, хурланмаллисем сахалрах пулччӑр. Хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑр. Чун-чӗрере сан яланах лӑпкӑлӑх хуҫалантӑр. Пурнӑҫ парнелекен кашни кунӑн илемне курма пултарсам, пире пурне те юратупа ӑшӑтса, йӑл-кулӑпа савӑнтарман мансам. Пурнӑҫ ҫиппи пӗрре те хулӑн мар пирӗн, ҫавӑнпа кашни самант ҫав тери хаклӑ. Сывлӑхпа пурӑнмалла пултӑрччӗ. Эпир каласа пӗтермен шухӑшсемпе сӑмахсем Вячеслав Христофоров шӑрантаракан юрӑра палӑрччӗ. Тархасшӑн, йышӑнсам. Карти, карти, кайӑк хур вӗҫет те, сенкер пылӗт ҫине ай ярӑнса, сенкер пылӗт ҫине ай ярӑнса, сисӗнмесӗр ӗмӗрӗм иртет-ҫке. Тӑнлав ҫине шур йӗрте ай хӑварса. Кил тӗрекӗ — атте, чун тӗрекӗ — анне. Ҫулсем хутшӑннӑ май аттепе анне хаклӑхӗ ӳссе пырать. Эпир телейлӗ теме пӗрре те хӑрамалла мар. Хамӑр та чылай ҫулта, анчах атте-аннешӗн эпир халӗ те ачасем. Апла пулсан ырӑ канаш, виҫеллӗ сӑмах, лӑпкӑ та канӑҫ кӑмӑл пире паян та ӑшӑтать. Ниме пӑхмасӑр эпир паян та мӑшӑр ҫунат айӗнче. Ҫапларах пуҫланӑ Комсомольски районӗнчи Ҫӗнӗ Мурат ялӗнче пурӑнакан Ольга Ильиничнӑпа Михаил Васильевич Малышевсен ӗҫӗпе хатӗрленӗ ҫырӑва. Хаклӑ Малышевсем, сире тимлӗ пулма ыйтатпӑр. Ҫут тӗнчере чи ҫывӑх, хаклӑ та юратнӑ аттене, асаттене Михаил Васильевича 79 ҫул тутарнӑ ятпа, юратнӑ аннене, ӑшӑ кӑмӑллӑ асаннене Ольга Ильиничнӑна 80 ҫулхи сумлӑ юбилей ячӗпе чун-чӗререн шӑранса тухакан чи ҫепӗҫ те ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Аттепе анне пӗрлешсе ҫемье ҫавӑрни ҫурла уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче 55 ҫул пулать. Вӗсем пилӗк ывӑл та пӗр хӗр ҫуратса ҫитӗнтернӗ, вӗрентнӗ, пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Атте те, анне те нихӑҫан та ӗҫсӗр ларса курман. Вӗсем нумай ҫул тӑван колхозра вӑй хурса тивӗҫлӗ канӑва кайнӑ. Пире ӑс-тӑн парса тӗрӗс пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑватпӑр сире. Ҫитес кунсемпе ҫулсем савӑнӑҫпа телей анчах кӳччӗр. Вӑрӑм ӗмӗр сукмакӗпе чирлемесӗр, кулянмасӑр, хальхи пекех хастаррӑн та патваррӑн утма, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ таппиллӗ иксӗлми вӑй-хал, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Эпир сире чунтан юрататпӑр, сирӗнпе мухтанатпӑр. Хӑвӑрӑн сар хӗвел пек ырӑ кӑмӑлӑрпа пире тата нумай-нумай ҫул савӑнтарса пурӑнӑр. Эсир пулнӑран телейлӗ эпир. Сире чысласа Стас Владимиров шӑрантаракан юрӑ парнелетпӗр. Саламлаканӗсем пилӗк ывӑлӗпе кинӗсем, сакӑр мӑнукӗ тата икӗ кӗҫӗн мӑнукӗ. Тӗл пулман пулсан аттепе анне юратман пулсан вӗсем пӗр-пӗрне курас ҫукчӗ вӗт. Эп ҫак пурнӑҫа тав тӑвап сире пуҫӑма тайса курас ҫукчӗ вӗт. Эп ҫак пурнӑҫа тав тӑвап сире пуҫӑма тайса. Тӗл пулман пулсан мӑшӑрӑм сана килӗшмен пулсан пӗр ҫулпа утма илтес ҫукчӗ вӗт ача сассине чӗвӗл чӗкеҫ пек чӗвӗлтетнине илтес ҫукчӗ вӗт ача сассине чӗвӗл чӗкеҫ пек чӗвӗлтетнине. Тӗл пулу тени тарӑн шухӑша янӑран мана калатӑп ҫапла тӗл пулман пулсан пӗринпе тепри пӑхатчӗ хӗвел шутсӑр кам валли тӗл пулман пулсан пӗринпе тепри пӑхатчӗ хӗвел шутсӑр кам валли. На-на-на-на-на, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Тӗл пулман пулсан пӗринпе тепри. Шутлӑр, кам валли? 29 апреля отмечает свой 75-летний юбилей друг нашей семьи Алексей Михайлович Пархикин. Он родился в 1942 году в деревне Лесные Туваны Шемерлинского района в крестьянской семье. В 1960 году окончил Хадарскую среднюю школу имени Ильи Ульянова и пошел работать на Шемерлинский мебельный комбинат. Через год его призвали на службу в армию. Он прослужил на Байконуре 3 года. После вернулся в родную деревню, поступил в Чувашский сельскохозяйственный институт на факультет инженеров-механиков, который успешно закончил в 1969 году. 15 лет проработал управляющим районной сельхозтехники. Затем Алексей Михайлович Пархейкин был избран главой Шемерлинской районной администрации. На этой должности он трудился 5 лет. На заслуженный отдых ушел с должности директора Шемерлинского межрайгаза. Алексей Михайлович из поколения детей войны, перенесших все послевоенные трудности. Где бы он ни работал, везде трудился с полной отдачей сил. Он является почетным механизатором Чувашии, был депутатом двух созывов Верховного Совета Чувашской АССР, награжден почетными грамотами и благодарностями за добросовестный труд. Вместе с женой Ольгой Васильевной они воспитали двух дочерей. Мы поздравляем Алексея Михайловича Пархейкина с юбилеем. Желаем крепкого здоровья, счастья в семейной жизни и всех благ. С уважением, семья Сметаниных из города Чебоксары. Шур кайсан ҫула пулсан, шур чечеке юратап, шур чечеке юратнӑ пек, тӑвансем сире юратап. Шур чечеке юратнӑ пек, тӑвансем сире юратап. Тинӗ шыв юхать, выртса ӗҫме юрамасть. Пур тӑвансем хушшинче хурланмашкӑн юрамасть. Пур тӑвансем хушшинче хурланмашкӑн юрамасть. Ай-хай, улма йывӑҫҫи, улми ҫӳлте татасси, улми хӑех тӑранать, ҫамрӑк ӗмӗр ватӑлать. Улми хӑех тӑранать, ҫамрӑк ӗмӗр ватӑлать. Ҫурхи кунта пит илемлӗ, тӑхӑнни шурӑ пулсан, шӑпчӑк сасси те хурлӑхлӑ, тӑвансем инҫетре пулсан. Шӑпчӑк сасси те хурлӑхлӑ, тӑвансем инҫетре пулсан. Хӑҫан ҫимӗк ҫитӗ-ши, хӑҫан курӑк шӑтӗ-ши, тӑвансем пирӗн калаҫмашкӑн, хӑҫан вӑхӑт ҫитӗ-ши? Тӑвансем пирӗн калаҫмашкӑн, хӑҫан вӑхӑт ҫитӗ-ши? Ай-хай, улма йывӑҫҫи, улми ҫӳлте татасси, улми хӑех тӑранать, ҫамрӑк ӗмӗр ватӑлать. Улми хӑех тӑранать, ҫамрӑк ӗмӗр ватӑлать. Нимӗн те ҫук лайӑххи, ытарми тӑвансенчен. Килӗшӳлӗх чи пахи, пурӑнар ватӑличчен. Пухӑнсан пӗрле юрлар, ытарми тӑвансемпе, чӗререн ай савӑнар, тӑван ҫутӑ ҫӑлтӑр пек. Акӑ, хаклӑ телекуравҫӑсем сирӗнпе сывпуллашмалли самант та ҫитрӗ. Ҫук-ҫук, сывпуллашмастпӑр сирӗнпе, эфирта тепре тӗл пуличчен. Эсир те хӑвӑрӑн юратнӑ ҫыннӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан, Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ наци телерадиокомпанине килме май тупӑр. Кӗтетпӗр сире, тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр.